Hi mayam ngasidi lafu tharo iromba sidaise leire lafu tharo iromba aduga hawai thongbamsu yaure nga tawbamsu yaure kona basida khara leire adudi mayam chaba horajiko iromba side horage Yang kuahnya Mem ai chan pa je khuk khat lam tawre marum irombaga nga tawbagi khawjide nasi iromba mathang nei jan pa ulak ke as khuk ka lam tawre
lẩu phút thổi rôm đấy mà khô hao này